Әй қамар, қарышыңда мән хайраты қалдым ұш бүтін. Махи рухсарың сенің 14 екен толған бүкін. Ұл құяш тарлық қылып, чашқын ирас оқшайды яқ, шул сәбәптің ну үзіңді бар, әжәп етмәс бұдақ. Ұш бұдағдың гүл үзіңге, етмеді еч бір зәрәр. Бұл әсәр бір мәң бұлып, Өсініңні артырды мәгер. Бір қарашта гүл үзіңге ашық бұлып бей қарар, Ләуліраңның қыны анар раңыдың мұ яқшырақ. Қашлырыңдұр еңі чыққан әйні шауалның үй, Сенің алдыңда барабардұр қада шаху бей. Сехіргер гүл, көзгі сақчы, керпікен бір нәйзі дұр. Әр қарышыңда келіп нәйзен жүрекні ізідір. Сачларың, рақиблерің көңлі кәбі бір сір қара, әуірішімді келпініп салды көңілге жық яра. Қолларыңның ақлықы, сүзіклікдің нұр чықыр. Бұ қопал қолым білән тұтсам, қолыңға үр чықыр. Әнлерің алмасқа оқшаш, Ақ сүзік бір шәйлі тұр, Қейні яққан тірніқын мислі бәдәқшан ләйлі тұр. Бойларың зылвалықы, сәрбіге оқшар әй қамар, Көрмедім еч бір чырайлық, саңы оқшаш бір нәпір. Тәуірініп кәссаң, әжеп елпін әдір бұ сачыларың, Илтіпатыңдың үміт әйләп, ақыр қан яшыларым. Қатты қалды қарыған ерді, сенің бұ шаирың. Тілісің қылғыл мұсулман, тілісің мән кабирың.